Koson abidi pensi ne laso cycle pachunpo ho. Bai, tuve pen kamatha non ta idea longle rek ong hel ho. Bai, la nephu ta sikhor kecho-ong kamatha ajakong ta avedetlo bo. Come on, Jangja, think, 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 kamatha karo. Eson tak idea mesen longle te thang asai ta suli lelo lo. Laso jubuhi koson ho, idea longle longle ne monit ta thang khobor ta ave. Idea kelong tong kangnek hing lo ne, mate thang mathathe jajera phak son tong dom lun lo ne pitong ne laso jubuhi ke. Aja seta call rai na lang ho. Kopi to nang receive si rek ni ho monit ta. Hello, Jangja. Ai, jubuhu, mera dos koson lo, atumi pen chethan bom idea longlo ma ho. Longle tiko kamatha ong nephu ingthak jam kachiphuk ong phu har ne klo prelo yo. Lake, lake, danli tiko, danli. Thang ta thekthelo tiko nang ke. Koson lo te laso Pongjong ke, idea longlo ma longle, dang birta ma birta te laso arleng ha. Ai, kok ke call longlo lahan ta receive si, mek kejang non thur thede lang ne pitong ne. Bai, ko la ta mek kejang ke un-e di. To, to, to. Nang hala Pongjong haning thum damoi, hadak itum chetongver adim along vang. Da, dei, nang hongkok po ho. Oi, to, Jangja, to, to, to. Ai, ju. Theklonglo bo komarli ne jirpo atum smart ma smart me mata. Inut jirpo kachelong abang ante asap ta matha un-e aphu kangthak chiphuk ekdom phu har chepaklo jam inut abang ke thur ta thurthe lang yo lason jirpo ta do ne long ke. Nangtum ta amo angve ajirpo jirpi kachelong do lapen nangtum chinghon duk pote comment along nangthan tha komarli. To to tha neli hai chiklo atum chetong nang di ho. Ai tuksa. Oh, dekho na guys, dekho na, dekho na, dekho na guys. Koson lo jubuhu ante eson bak idea longlo ma? Longle tiko Jangja kamatha onglo. Nang ante Pongjong eson bak idea longlo ma? Kopi idea lele ma ke? Ha? Tene lo he. Ba ko tumi chingvai pa kalam lo ma tiko kosonsi ketene damdet lang ma tiko nang da. Thang ta buji je ko nang lam chat ong monit ta. Bai ko Pongjong. Apa tumi het itum chingvai-et chethan-et alam lo kopusi nang katene damdetlo ma tiko. La-an lam kanglen choklo ko. Kamali, nang ingtur metha nangpakori ye, pila kanek ta bare ke. Tingni dele, tingni dele bu, pila dak chingnek ning ason dolang pe. Teka. Chenam ta Pongjong atumi itum achingvai alam nang tingni elo phe pini an. Tingni desi tingni det bulu mati ka, nangthan dun kopi alam lo ho. Lapu-an ka tingni dap ke chodak po ko nang non February pen matric exam tok duni ke. Chodak ning krang ling po ko, alam nangthan dun kali tingni hem dam lo ko. Ba ko Pongjong atumi itum chingvai pakal mati ko. Penang a last December ke itum konatsi picnic duni ma, komat alongsi duni ma, kosonsi duni ma si itum ke idea kiri mati ko atumi pen. Tangka le dolote picnic kedam kedun ke matha si jok lo ko. Ba! Konat arangho pensi kaningje lo ko. Nang along tangka do bhek ko Pongjong. Tangka ave ko ne along ke. Arideng tangka tangka nok ave ta alam ni chepajoi ke. Itum arideng tangka ave si atumi pen itum kachingvai lo mati ko, komat alongsi picnic kedun noi free pen pusi kachingvai lo mati ko, idea ri noi pulo bo nang pila chesoi. Alam e chini pulo bo Pongjong mate non ejai bang nang ardep tu nang lang nama, nangning pachevang nang lang ma. Oh, chinilo, chinilo. Tonte Jangja nang le nangthan noi koson idea pensi itum free pen kedun long mati ko. Tangka ave ke ho. Lama, ne along idea dolo, ne lam nang kajunu hu. Good lo Jangja, idea koson lo, to nangthan non to. Idea ke hedi ne nangthanpo. Chok ko Jangja lason ta methu sen lo to cheng nang ante. Nephan nangthan matha komarli, nang ardep te ma nangpamang hu eng bo. Nangthanpo di ko. Cholo bo, banghini ta. Yes, choklo to pangcheng na. Jirpo lapen jirpi atum. Nanglitum non last December picnic damji ma? Picnic damji pote netum aphan nanghang pono. Athe netum along tangka ave. Sita. Hey, phole ik thi thekpik. Lapen nephan nanghang matha de jirpo jirpi atum, nangtum aphan nangning nangpakarong ke thekpiklo. Michael Jackson dance pen kechenglok hero alom dance haihui ta theklaplo, Nagin dance ta theklo neke. Picnic kedam ahut gari kachethap pen nangkekanpiji mo nangtum aphan hem nangthondun kok an pu neke dei jirpo jirpi atum ho. Nephan nangtene bondi guys neke phak ok tun thekpiklo. Ne ketun phak ok le nangtum cholonglo pote nangri chingmun chingnek chot ta kali, nang jirpo jirpi ari chingmun nang lek labi. Lasi jirpo jirpi atum penang picnic ke netum bang thomane nangtene bondi no dei. Ole kangthi ke ne dolo ingthi thekpiklo neke pakak lor pakak lor po. Lapen la jubuhu ke nangtum aphan nangkanpiletpo. Lapen la Pongjong ke phak ok ketun amhi nangpasupi plongpo dei ho. Lasi comment along nangthan non nangtum picnic damji te dei. Chenam ta Jangja, mo ke aphole phu ko kangthi ne dopik pute nang ta nangphui no dagi bu. I don't give a damn, man.